Wow, deix lai kuv daic niaa. Oc, kuv nyei. Meih naaic lorz hopv daic, haaix zanc yaac kungx bungx buonv hnangv. Wuov zungx, haaix zanc wuov zungx yaac maiv zuqc nzauh heix aqv. Ih zanc yie mbuo cuotv duqv norm duqv dong heuc meih mbuo yaac mv zuqc nyaiv bungx buonv yaac norm ga'naaiv naaiv hnangv yunh nor, daaih zorqv fapv bieqc kuotv nyaanh mingh liuz nor, buonv yietv cuotv nor, hnangv fong-mbui nor, mienh daaih laaic duqv gorngv fong-mbui nor. Wow, deix lai kuv daic niaa. Dungx gaengh aqv nyei fong-mbui. A'nziaauc doic kungx korv hnangv. Laengz zingh duqv dongh. Ong-ndorm aah, meih fong-mbui. Ov, zueiz daic. Ninh mbuo aengx korv da'nqaang loh. Laengz zingh duqv dongh. Ih zanc naaiv se heuc duqv dongh. Hnangv gorngv meih mbuo maiv gaengh maaiz nor, tov meih mbuo maaiz aqv. Yie mbuo lamh deix nzengc aqv maaiz.